Mann a wëllkomm op Scrappy's TV! Merci! Mir dréien haut. Mir dréien haut One Take. One Take. De Mojo hannert der Kamera huet eis en Thema an e Beat erausgesicht a mir kréie lo 10 Minutten Zäit fir op dat Thema en Text ze schreiwen an dat da One Take ze performen. Mir hunn de Beat selwer nach net héieren a mir wëssen net wéi en Thema ass, dat heescht mir héiere lo déi éischt Kéier de Beat iwwerhaapt. Weedy da da. Mat dobäi an. Wëlls net nach deng Musek promoten oder sou? Ok, allez-y. Don Mojo weist eis elo de Beat fir d'alleréischt Kéier. Mär hunn 30 Sekonnen exakt fir ze lauschteren, dann gëtt den Timer ugemaach, dann eréischt däerfe mer ufänke mat schreiwen. An net lo schonn, he? Well een déi fënneft Jo. Ass dat eng fir mech? Ass ganz ganz Ok. An d'Thema ass. Jugend. Mat der Thema Jugend an hu mer da. Mir gi lo alleguer an eis Schreifprogrammer eran. Deen huet scho geschriwwen. Ok, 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 esou si mir. Ok, kréie mer den Timer an d'Schrift? Ee Siechzenger schreiwen. Maximal. Maximal, ok, perfekt. Cringe wäert kommen. 3, 2, 1, lass. Fuck man oh. Putain, wat ass dat hei? Ok. Oh mein Gott. Da geet dat nach an sou en Dancehall eriwwer. Ech kréie sou een. Ech kann net dru schreiwen, ech weess guer net wat ech einfach schreiwen. Wéi vill Zäit ass da scho vergaangen? Huet nach 6 Minutten a 40 Sekonnen. Dat gëtt scho. E Siechzenger awer. Kuck mech net sou wéi wann ech eng Ahnung hätt, Mann. Awer datt ech ze höh sinn hei bei de Wicher mat de Virfanger unzepaken. Hei, ech muss hei vir. Hei, ech hoffen du héiers dat. Kallef! Oh nee, déi Memes sinn ze vill. Hutt Dir iwwer Droge geschwat? Jo. Wat? Wat? Hues du an denger Jugend Droge geholl? Nee. Ech wëll awer och Ech hat hei Peggy 13. Dei ass am Fong ganz ok. Geet guer näischt. Bass du ëmmer nach net fäerdeg, Mann? Putain, gees mir op de Sak. Eng Minutt an 22 Sekonnen. Kuck, et gëtt waarm. Dat huet esou wëll ze sinn. Keen ass een ass am Tunnel sou ze lächelt guer no. Sou 3 4 Zeilen sou huet. Alleguer är Handy nidderleeën. Nidderleen, nidderleen, ëmdréinen, ëmdréinen! Ëmdréinen, Mann! Oder lock, lock. Scheisse. Okay. What the fuck? Oh Jesus Christ, dat gëtt schlëmm. Dat gëtt iwwer schlëmm, dat do. Dat gëtt iwwer schlëmm. Domadder an de Studio. Alright, Scrappy TV, one take. Éischten deen ophëlt ass de Mar. Yo, yo, yo. Let's bring that shit. Do gëtt eppes vun domm. Ok, yeah. Fussball op der Strooss, oh what the fuck? Raus! Ja, dat war et. Fick dech. Oh, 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 komm zeréck, komm zeréck. Gëff do däin Handy, gëff do däin Handy, hal op do deng Notizen ze kucken. An den zweeten is de Tim. Hänke mat der Gang a mir sinn nach ëmmer Fans vu Wiz Khalifa, Snoop Dogg, Eminem. Ginn nach ëmmer grousse Féck op de Cours, well eis zielt, dass de Häerz hues. Fuck yeah, Féck op Bicher an de Proff. Bei eis léiers de Wäerter straight an der Goss, an de Male iwwer Bluetooth Box. Einfach just genéissen a schäissen op Jobs. Komm looss eis squatten a kiffen, mir denken u villes, mee mir vergiessen ze chillen. Lee däin Handy op d'Säit a gräif den Gin. Wat fir Instagram, looss dat dach mol sinn. Ech verdénge Pai fir een, na, mee ech muss blechen fir zwee. Ey, dat ass net ok, mee dann héieren ech de Beat a loosse mech rëm dreiwe vun der Nostalgie. Easy man, wat bass du wack MC man, fucking wack MC. Alright, Scrappy Nummer 3, MLS is on the mic. Ok, Delay on the mic. Yeah, we don't give a fuck. Yeah, wéi kënnt den Drop? Yeah, keng Ahnung. Ah, listen. D'Jugend hautdesdaags ass komplett am Aarsch. Ech spillt de Bass wéi e Fësch um Fëschermaart. Alles een Euro, alles sou bëlleg, alles ze knapp, alles ze wëlleg. Komplett off beat, well ech héiere guer näischt. Schäisegal, ech gesinn aus wéi eng Läich. Schwätzen haart, mee se drénken all Mëllech. Bla bla, jiddwereen ass e Kand, mee ech net. Nee, huet e Kand, huet e Kand. Huet e Kand, huet e Kand. Hatt ass eng Mamm, hatt ass eng Mamm. Hatt huet e Kand, hatt huet e Kand, yeah. Jiddweree wëll splitten wéi an der Philo iergendeppes zielen, schäisegal. Mee ze dozou geet, datt se mam Dildo spillen, yeah. Ah jo, d'Jugend, wou geet dat hin? Keng Ahnung, dat ass am Fong schäisegal. Jo, looss eis Lines ballere wéi sou Scrappy TV. Mat jiddwerengem hei an keen ass Antisemit. Wéi fett ass dënn oder wéi dënn ass fett? Schäisegal, turn up faggot ass wack. Turn up faggot ass wack. Sou, well mär awer net géint wack MCs sinn, loosse mer De Beat leeft, de Beat leeft. Zweete Alles Versuch, easy, Mau, Mann. ech Chill, wollt chill. dat net, okay? Harry wollt dat, Mann. Hie konnt dat elo net op sech sëtze loossen. Ech wollt dat net, okay? Harry wollt dat, Mann. Hie konnt dat elo net op sech sëtze loossen. Fussball op der Strooss, keng Suerge waren do, et war meng Jugendzäit, vu Geld hunn ech näischt, ech hunn nëmmen, what fuck, déi Schäiss, ech hunn Nee, nee, oh, spit weider, spit weider, spit weider, raus! Esou hëlt en och gar op. Spit weider, spit weider. Ja, du, du, du däerfs net einfach opginn, Mann. Du, du solls einfach weider Een spitten, einfach Mann. opginn, G. Dat war One Take zesumme mam Official Mar 2019, nächst Joer 2020, a mam MLS 118. Mäin Numm ass Ace 32 an ech géif soen, éierlech gesot, de Mar war schonn heavy. Wéi se do einfach de Flow eng Kéier switcht an esou déi Adlibs, esou déi Love Adlibs mat dran huet, fannen ech Killer. Dir kënnt an de Commentairen ofstëmmen wee gewonnen huet oder ech kucken, villäicht sinn ech sou Youtube affin a kann sou eng Ëmfro riets uewen an der Mëtt maachen. Entweder do oder Ech do. géif éischter soen, dass dat do ass. Ech mengen s'ass do. Jo, ech géif och do soen. Ech mengen s'ass do. Ja, also do kënnt der dann ofstëmmen wee gewonnen huet. Ciao. Ciao.